atatushindia shida zetu. Safi sana, freshi zaidi. Mwanjo motegeleli katikati ya shida, Ayubu alisimama riabe ushuhuda kwa ya bakuru wasembeo kapu vizuri zaidi. Chabo tukirejida ya 15 na mwanjo motegeleli chiza nibere chabo no mambia radio vuna 102.0 FM mabingi yeno murobeli bakondo ka Levi Sobuoge muoge bobuoge then buga bo twin boy uboge bwa kire dama wakeroka tuko ndani haya kama kawaida hadi mwisho. Ema bengi ya kuchasa upanga Adamsa Odiao Maroko Mama Bogali Tororo Lia Boaz Angeline mwanamke bomba na Helen Ombogo Njereli Nyoni mwalimu Westage Nelson Ombachi wacha hawa waingie ndani uboge Melvin Helen Habate Recho Nyakundi na Jaila Sobogi na Ruthoye negatia wantu bagereta konfolo mwancho mutegeli bono mambia kide kachinga chirobosi gotoko genda wikasense meliende ya Kerario torara manyanga mangana kiayo mwancho mutegeli ya sensemo ya Kerario 1-on-1 binga a Tuesday kama kawaida mwancho mutegeli no manyitenga toko genda sensemo ya Kerario torare manye kidogo to manyanga kibinto bigenderete ebono 1-on-1 akibinto byakorekana over the weekend akibinto byakorekana over the last 1 week achakira Monday mpaka bone go mwancho mutegeli mangana mangasana akorekandire ingati binto to gucho kwanira litangani kigimantu chikurigiriye igoro yeligo liriye mabuta ebono ye petrol bunabere gakobora ligoro lya beliko genda gesara sana nduchikurigiriye mangana party nominations so mwanjo mutegeli ODM nominations anda kenchi genderete and by the way litukurigoro assembly ya Kwale mwanjo mutegeli ODM nominations ya korekana tororo turigiriye mangana ya nominations ya UDA chiguchiko korekana mutinyo yo chitariki 14 turigiriye mangana mange sana tuliligoro ja BBI judgment enchero robotu rwa BBI na ndirwa migwa bigotia sentunde ya gatatu na no ryo moelio rogatinde kwa roboti rero ngubwatu kwa rolendo chikomanya mangana mange sana tuchukuliligoro ya form 1 selection tuliligoro enchero ya KCSE matemanya arete kwa ero mwancho mategeli ngaki okumaki wa KCSE kogenderete tuchukuliligoro mwancho mategeli mangana mange sana na liga Yobono kama standby kabisa mwanjo mutegeli kuonekea nga mambo yote yako sambamba egere togo chaka itoke nga tuachakire na haya nanga nyitu teneni tuyasansamurane by the way abasayi bari kugererana kuwamilia omokonyi bwo governor se county Nyamira mbo bakorete sana akini ninde nonye bakorete bwe kumuhamilia kiraliyo. Mimi nataka niwaambie pia mimi hasla sipangwingwi tuyaranie kiraliyo ayabirika gukoreka asichinsemo lakini wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku. You cannot drive alone without being driven by other people or close friends. Kile kipindi mwaine chinsebiri negideke kumiri mambia mirana amona baralia ebiata Levis Obuoge mwancho mutegeli nchenta gitekwa nibara yabasaye balia uyurarae etimwen kongu embu Ruto Mwiga Bright omanye tumurego ensuru Kenyatta ekeraire getambo kyo kugendera ko base siasa naenda njiri kunyara ko bagako bomunyekere bubikiama Joseph Obuoge amuna Franco Kuyo akonyore nseme meso gatia baraya bange unekero korali nyari barchache asubo gabana ono botutu kanu gobaranga andanga ke batare go ikaranza basokyo monto yono Tumucha watirira umururi kiraryo ina 102.0 FM Radio Vuna Nkire Jumaine chinsebiri negideke kumichiri mambia Radio Vuna 102.0 FM wategerete morobeli obwe mambia nkiyanche bakondo ka Levi Sobuoge omoge boboge then boga bo twin boy dochenga baralia mage kuwa baralia chinkongo ntabarali bo kensili wa ikira studio mwancho mutegereli no bare baisana standby kabisa kubeka mangana ya Kerario amangana na mangesana akorekande ase wikingi mabuna natika kote yabulitangani maguta nabolete bado chigari nabo chigenderete kuganyerera sana amaguta chibekerwe nonyaga kete mwancho mutegele station au tuchikumanya mangana yo neligoli gokina lyo bosombi mangana party nominations na mangana tocho kwanira
amang'ana mwancho motegereri njira BBI ya ruko na chakwaye na gotebanga roboti rwa BBI mwancho motegereri kosenga tari BBI kurende njira Supreme Court yanyara kuruko na chakwaye na gotebanga roboti rwa BBI mwancho motegereri ndua ganiria sumo Kenya duchukuri ligoro ya form 1 selection njira ego chigokorekana andega ndirete gokorekana KCSE njira ya retema temwa yu na njira ngenderete uchukumaki wo mwancho motegereri na kugendera kumaki wo gatia magana na mange tugwatega iga ega stranke yemo ya gwete nsemeri ya maili 2 Kisii ega scan tange yo project chigari gwikira bono iga rero ni tukuria gatatu ni gatia magana tuju kwanira songo mwana boda boda nsemo ya ngatarungai Nairobi igo amutachirite nse omoswati yo momosongo nsongo bono iga no ale asekigambiro asinjira yemo yo kumutachira nsomo songo egati magana ndo mwancho motegereri omo aspirant sekero kyo MCA bomba ba machogo burabuga Kise County Thomas Okarion Tweka igaito tune bibago botuko bokera litukoria Jumatatu gwikaga kwa negati magana ndo manga sana tubwatega iga ase studio ngirenga mambi ya umbi yero mwancho motegereri na ituga ase studio mboronge tole tutakira sense moyo mochando bo maguta kubara ko maguta mwancho motegereri kwa birenga no mochando monene na endo kubara ko maguta na banga njitimbu atikari na etu atikari nima nyitenga no kundira senjira ya mugose yende asengezo kara maguta aburire emindi tenga ligori dio bosombi wikarikine wekera bona iga muntu tayo otara kumonekebe yo kubara ko maguta asengenchonga kero muntu at least ngurwala samo na sande ndori muna mete tuteni na samo konganya tori wega togende gasi tori gasi togende nyomba nechigari togotumeka nechipikipiki maguri achire gesara turakwandenga neyo jakero muraria Franco Koyo yes akira kwanire ogukina kweri gorire maguta sengencho na igweta actually mo PS wense meyo ogotema kohereso ogotebanga maguta nachi gokea okay maguta nachi gokina yani maguta nachi digorindi chigokea enda maguta nachi gotoka sobonge kochakira litukoria Ramisi yes okay turategerera I think the shortage is within certain marketers, the smaller ones especially, with the prices where they are, the import price, not the pump price. Of course, it's putting a strain on their cash flows. These are not big people; they don't have access to banking facilities the way the larger oil companies would have. So, of course, they can only buy what they can afford, and this is the issue. It's not a problem of supply, it's a question of affordability. Okay, chinga kimo waziri yako aresa gotebanga maguta ndakeri gori ndichi ko baburonge na ina maguta nachi guichora imensi ya Kenya uchakira Ramisi mo waziri gosenga Daktari William Ruto redinga ko aresa gotebabuna abantu baroro chikatel enda abantu baroro abanyabiasara byataba bisita maguta erinde baranyora chibesa bale gachira chikura chigo chakohera bamanya gukinia ligori na indi bamanya koleta maguta somunga imensi ya Kenya ukoyo yes umarali obuge biamono sana soko ngari bageriga na intikora utari ikindi yake kero kurigereria okobora kwa mafuta ikiara beirange chiwikibere chietire ndo cha abantu bakomenyoka ne bibuyu chinsema obate bunga migori mafuta atokire muntu beke pikipiki yawe chimigori bate mafuta nkero ka atokire kogo ikokero ka mafuta bora ngore nginga asenare ebintu bisarekete wikira baka boni gamna to kwa na iga serikali goro ya sogete maisumarore na gotebanga chi company kiri chiko transport ya mafuta nchanya gwakano abo ya somo president Uhuru Kenyatta abegete egwino aseri chiko riko nga subsidy abo ya sogete 13 billion na gotebanga gochakira boni ga chi company kiri ko transport ya mafuta chiko speed up ogumnyokia mafuta gocha aba samashinani igogo chakira buna boni gatoko kwa na iga igatebete nga kuikira litukoria Ramisi ebinte imoroche bigendrete chiraini echi chibekire ga bantu bakoria mafuta mune gold nchichikoera ni senche bono korigereria sensemo yane no gotebange egento nkereke bwenerete gokor Kenya yaito ndoko nyakonyora ebintu binka mune bikirengaki ngo ikirengaki umarario obwoge twegunga ebintu bya kindengaki e campaign I don't know nkige gochikiaba okonyora serikali nero operation ebwenerete gotenera aba Kenya banyora ebintu buna babwenerete kubinyora amagori akete lakini ikinga kirie campaign kwa makonyora ngo mwananchi common mwananchi igakoyegerie kemba ebintu ebiborete bikobiswa buna bono roche ga mafuta buna kinete oise ko gendo chikoro mugati uri konyo kugora 55 wese siringi 50 boni go mugati okonyora ore 70 ama sasi ya ganto bagotegerera eredi buna bono bagotegera radio vuna ayande bakoroka amaka chinsemo chinde boni gora nyora akare senaita
masasi abere 8 iga mafuta na aro kiri gento ekero kori aliense ya Kenya asemoni gani bwenderete totebi goboronge nga intu aba Kenya nga yobogima bwaito bole muna common mwananchi yani mwananchi wa kawaida inche naya abatokorie suguma no boro tumanyu nga ito bwenderete kobera engakie eye campaign ekere ekire ebintu mbikogenda gesara gechuri abantu twaso akorera ntwatete tuwa mafuta na turukana I don't know mafuta ege progress nerie serikali ito ya Kenya paka boniga na nyakoronde bwe sikago soka usikori ya PS mashari atebirenga ki ni gwine ke yabege tu wekera ramisi yani ko ramole nga zero tolerance elia mwana siasa o makora akwana ebintu biyo amafuta go chikoirana nga ichorekere getuo okogenda nde bakonyore nga garite yese getweki tima tinge tenge chikikana because the subsidy yabekirwe yabere lichiko yabekirwe gwini I don't know nga boniga ntuchikirania mangana osipi abe boronge gosie tokoja koiwe enchiri go ikegendere manyete bintu mbere togote ule serikali yaba rero mambiende nande kwa makonyora gionchuri kiabere siasa ntose konyoranga no muntu kwane tu asogwikirania mo Kenya oyo kawaito gendete gusumboka nga twabekire signature ase aba company chiko transport ya mafuta nande mambi tumakonyoranga kochakira boniga no bokongo to nande kwegeria kemba murali obwo. Okay, murali ukweyo wakwendera magana yeke nanda magana okuro mo Kenya eye maseyemo keneke magana ngiringa umuchano bo maguta ebono oberu umuchano monene sana asichi wiki angisa tubono. Yes. Nainde igotokunire eye maseyemo nimanyitenga no kunire ayebuno okwoyo. Yes. Nainde nikunde bunancho boge no motegerio tegerete radio vuna siku gadi na tegerete nainde nigakunire nero monyene. Serikali chinga kiti nyinge yabere kegocha na mangana yagotebanga ntokore igana ndete gukora. For example torarigeria sa mangana ria yes vaccine. Yes. Chinga kichiria chi vaccine cyane kuri cha corona batebetenga onye tubwa certificate ebon chitariki 23 December toko nyara kokora ki toko nyara kulina egari. Lakini 23 ka December last year baada ya mandoro bali chikani mirandi baichire ngaraburi ngabano certificate numubwate. Abantu bagata certificate chiaki. Bagata certificate ga terasma saujima. Igo tino chibo ende bonde bwensi borase mangana ya mobiso yo kama wa oteba ngachitariki tu gosenga aramisi ye torase wiki ye ngamagutana chikuchira sebita sendi beito via maguta au murali uboge abantu togenderete kumya bado n'abantu abatorenza abakonyora gwito korenze lakini kene kya mangana ngiringa abantu bali abantanyi babwate chigari chine tu V8 okay barabu chigari cyabo nimanyete chibwata maguta kwewete kesikende omo sao yomo abwato mutungi lita 100 aicholitie amaguta ime. Yes. Ode bantonga maguta yale mega injibono gochaga abunyangongo osongoga injibono gochaga mugura maguta ntageta abantu 7 boka asobwango maguta anamake abantu bakacha bakamwa 7500 bakagenda muntu uri akagenda bakamutegera maguta nsari muntu uri akabategera maguta gali mutungi lita 100 baho jukunura kei maguta yabona tata no hali kumbe akamuniko kali gakorume ko mutungi garuka bekera maguta lakini bakaji gukunura bakanyora tata na mache jirimi mache imura murali ubo omurali Levis abakenya bose abaone ba maguta tali barabu mochando nande omochando bwa maguta tochageti chiwiki bere wasisa tochialira Levis litukondre na areko tare town indinete pikipiki unfortunately pikipiki ekaira mabuta it's like 1 month ago ekaira mabuta enda mabuta gatigareta makego omontere banera na bakororanga mabuta ya nango eragochia tiamenyo kase getaseni ngoye mabuta osemente getaseni getangani tukanyorange bwati taseni gya kabere tukanyorange bwati eni butaseni bya mabuta tokota getaseni kya kata no to tukanyora mabuta anda mabuta aya na medeteri gori so omochando bo commentary gori tuchageti sai neli sai stogwati crisis okay lakini the problem was there the aba oni ba mabuta mba roberetinga mabuta na chikobora na ndo buoge it is not that mabuta tayise bitaseni amabuta naro the problem we have ne management wasino borai oborai bweto gatiye serikali nabone mabuta bali bakon wholesalers muchando noro igoro kero murai bwensare kobeke sigina cha chibeza chiria chenyongesa erinde chichiko konye sekte ya mabuta chimilioni 13 niko chale ko chigwakanwa amadeni asa bantu bali abone mabuta imeyense ya Kenya igo anake kolengana na nchenda tewenga ekeneke ntokia robere tukunga tigatobisa mabuta egere kigento kekorwe okorigerianga as in a span of
igoro yarenge Jumatatu mambi goigato tebi Aramisi watebire Aramisi ona matukangata atatu amavuta aikesivta seni aichore ngayakorwa yategetangani togonde yasa matuka yatatu mavuta very imported koruchize chesiko teko nyarekana. That means nga mavuta naro nilinga mavuta yo akachire nilinga mavuta yo abisire egentegetangana mavuta ko bisero neko buge yentegetangani eserikali mukiga tambukero kyo gwakana bone mavuta kire yentegetangani kintu gya kabere nga amagori ya mavuta akine asenye njonye osikondera ninje bweka mbwate mavuta goikango ngore munantagete goikango munange igwete ntebe nga mavuta yana bono ngoni 170 ase lita 130 yarenge saizi 170 180 konu na ndapurite bagende chipigipigi niko bagende tokorase bitasini abande niko bagotara up to 50 kilometers korwa somo chobo songo kogenda interior korige mavuta singa jonda ke bakaretenga ari interior bantu mbaka yo bange bakugora mavuta yugo na butara nyora mavuta. So the problem is not the abantu bagotumia mavuta, the problem is not Kenyans si boboto mochando oyo asenga nchunga eserikali terebanga nanda ndake murobere no rengororo ababutabure egera abantu bari bakoni banorengere ya botanya gwakana umurati ubuge iganda ke toerese totebenga kubara ko maguta na sengenjo ebinto bado bikinde tamagori na sengenjo togochiwikera mangana yobochori. Very true obuge ndete origererie engaki oboyo bwabora sana oboyo bwabora engaki abantu batagete gusimeka sure oboye bwabora engaki abantu bare mire megondo batete abandi batete kokomera chingende abandi batete yani bwabora at the right time abale mi batete gusimeka keke minute that mole mitako tika gusimeka asenge nchoboyo bwaborire lewis mole mitako tika gusimeka asenge nchunga ndake bono mochanda noro boboyo omulemi go ikarike na alternative oboyo bumba very expensive omulemi na bakubeka kabesa kali kaya gachete tutebe na balemi morali byasimbiro naroko gaigana bakonyore ngano oboyo ngusimeke rubori so omulemi akurusya kabesa kali konya agachire agenda goro oboyo asimeke kaganyerete ligo liriranense saizi munatoko kwana oboyo is very cheap now. Okay oboyo bono bole cheap kare abantu bakorere basimeka anyway egento nanyorere murari uboge korwa solingiringa andake ebintu bibigo kina maguri sana maguta na bintu binde na sengenje yobochori bogoje kobange na nene serikali ndake gwencha kubwata mangana ngabu naja elio watema guyakire ko mangana ngabu nayo ndake omuraria omwega egento karo kina achire komanya neke korwa se ogokina kweli guri lia mabuta no kubara kwa mabuta bantu mbayo barabalemereria unabantereba bantu mbayo barabalemereria buna bantu bakurundi chipikipiki na indi bantu mbayo barabalemereria buna bantu bakurundi chigari matatu ba omuntu nare mae gari ne gari ya siegete mae gari ari namba 32 lakini abangete line na ndamanyete nga mutu ari gari njio jigozuka maguta taiyo lakini abo gato kwegena nga amaguta na chache na namba gutango challenge time from now na bere saa 2:35 lakini abo gato kosemeria nga gwika saa 3 kunyora maguta gumoyo omuntu asiegete gari ari namba 12 ari namba 75 gari ano ekare mu gari lakini karastari bye katuriete tariko matano ne sime akanyete tu maguta yache murali omwega obore meri mbotegere kirase na Levis because umatuna nayo siko bagege studio ji machine chisareke as boys aranzo ngere chiro asune technician iyo ni kazi yao enoro mukyo bakora litukase lituko as maganyerere amaitenga nere nabwata bateja baganyete bachigo sombuji ase baguchigochi jumeze lazima kila mtu anahama sabone wote as manganye kurwa ngende mwana as bantu mie piki gosega so I depend on the driver angira asenguchia igorasi mabaro bakoro walemereri nebanga ki baganyira mafuta ibakore bachire se bakwenda uchi bese bakore gasi abo yitukase lituko chumete narako montereba kubwate gari anengera nyibe kisiko gari sabukato asenge njaje te nyako bangira ini kurumarago mambi bakamarogoba bangitire ni bwato kolemereria ini gasi yao okay tume kazi yako tumete uso kwa ngwaro chichigari ne chipipiki buna babangitira ini ngwaro chiburi kubwa ngoni guchire ekine kintu kiruchika ini kirasi concept shini ukienda huko useke rogo itaro ane kero gutara na magoro chipikipiki chiaka ini kirasi kwanza mnaga kisi town utapata watu wanaongoja mafuta kwa sana na basaki baite koro they were with them kubaligere lina kibaga ndete kunya kuganyirira mafuta ikirasi station ege station kia mafuta bere gaiga town iyo kirasi hizi picha ziko
ase mitandao abantu mbagete siku hizi abantu ya digital abakora n'amafuta akanyireire kirasi, so things are not doing good. Okay, mwanje mutekerere nyanko manyito manye rero banta balemereri kabisa na bantereba bana boda boda abantereba bechigali bonsi matatu kwa jumla bana banta balemereri sana. Omuralia Stacy Kwamboka. Yes. Wakire sana. Timaiti gose ngwaje to kamanyanga abanta balemereri pi na bana boda boda abanta balemereri kabisa. Asomo simu yubo mabuta kubora na mabuta kubora pi na ili kuliko enda gesara na bana boda boda na bantereba. Esteli baka liko kwa nyama buta. Wa. Okay, asante sana muralia Siribaga. Koboka baralia abamintu bonse bakwanire nekenenga abana boda boda, they are very patient by the way. Igoro nari ngigalia sigeta seni ya tosha kigotoka ma Kisi town. Yani abana boda boda by the way babangete era ini kuruga tosha mpaka rugora Kisi school rugoro ngababoni na kibono murucha mafutango cyane bagatabanga by the way twatebi ku by saine amafutango cyane yani ngesasa ekere bata saine amafutango cyane bagateba twatebi sana nengo cyane bagatebi kuru sana ne bona yachire saa 10. In fact they are very patient and twara kusabe serikali gaki edigireria abantu abechi pipi. Okay, ekere natemete interview abantu abechi pipi abantu abeti bina asa mafuta ayu ekera mafuta ayu aborete ine shida nene sana ase chi family chiabo isingencho no bakonyora isabuni koru banyara kwa bakwa ase chi family chiabo no bakonyora endagira koru so babire bagwa kuneke bokekene sana ikira mafuta ayu aborete. Actually muchando naro chigoro nanyorete musawo yo makongya konyereso gontengi big ya enja kururo mwisonde asingenjo ni gasinye tuwaka na eroni big eroni achieta akaimokia amagutaburire bono big enja nya gosoka. By the way abantu bali bamukabisete big eria iko bachite bakanyikurura bakanyira egento bakonyirira na asingenjo magutaburire na muntu utanya gosoka na abantu abaro na baro bari kunyara ko understand. Okay, koko boko asingane yumuralia igora sinari ngikire tasini kiya toshaga abantu babiri bechilone bachite bakagabo bakanyora abana boda boda no batine tichipiki cyabo korinde ebanyarite kwa bakurushi piki birase gati ya abana boda boda abo bagachire cyane ngichilone bakabaura chipiki ejo bakabaura koro bakabaura bakaira. Anyway sawa ntogwendete ko babalemereria na indi nonye nebyombe byechironi mbabwenderete kumanya mangana kabuna yumurari okuyendo cyangwa nubwo atakangana abo gakoromire kweli yentonkerega igo murari obugo minto junior abe kabya sana nando ngok side na itina igure bya Kenya yiga twale ko abantu abalemereri n'abantu ba poda ngole ngino ne bukumali abantu mbale baganyererete nyangi bagokia abande chitaye cyao mapema abande apakakacha mafuta lakini Kenya gento geto sumbwete nchegorofi oise kurigereria engaki entambe sana okonyora chegorofi onya okoruga kwanyora engaki mnabono gusimeka kwarenge omuno murari obwo gateba ndugu yangu obwoyo obwagora bono twirane crisis yake ya mafuta maambingo igore crisis ya ngege nane konyora crisis kende gatima chikatel abantu mbaro konyora nona yega igaga ase itobu gusina boko barra atari mutwe proka ase gento gete yente kinge koba igo gento ga Kenya tobwerete ko ligereri na kugikeri mono chikatel intire chire gatima chitayete kuyeri uchumi yani chibwato uchumi ya Kenya nganjiyo uchumi ya Kenya sta yego twataka kuburi none serikali yaitu bari gwancha barigererie komo maito mwananchi kokonyo mwananchi ne bintu biri bimusumbwete oise kuri yemuna bona ari mwawe gentonkero konyore kenene pige gusumbwete obatonyore nsembe engima obukuma omite obuba engindi eyono ndugu yangu togo twara omogoko obosie yes igomono egentongera serikali gesini niegwe nte korigereria ekonyo mo Kenya yani ntoko nyakonyora eri ogikire nkaki Mwanje mutegereri tokwende bwana nwana wikase nsemo ya party nomination so maite ebyama ahombe genderete kuba nominate andake bantu bali bachukururukia ebendere ibyama ibyo ase ebitengo ao ase nsemo ya siasa na sibirogo ao imensi ya Kenya. For example kiama kia ODM ngegenderete okra nominations chaye ebono litukoli gorongia korte nseme ya Kwale kiama kia UDA na kero nominations chaye nchibwendete kuchaka chitariki 14 omutinyo yotole. Okay. Chinga kie chio togendereta magana ngabuna yo choya matoke
na mutigirite Ezekiel Machogu bona iruke bendere ya UDA asubo governor wa county ya Kisii, meaning choya matoke tuma arati omubune birenge na injoire style matoka kole campaign iyo lakini choya matoke niga mutire Ezekiel Machogu achikubuli kiriwo kyobo governor se county ya Kisii gotumeka ekiama kya UDA tumaitinga amangana yo njeraki arati guchenje burai ase serikali ya county government ya Kisii lakini turachakira iguru ya ODM nominations naro cha bangina bandi bakoramikaga gase county ya Kisii una women rep Janet Ongera oiru ticket ya ODM karara bandi bagotokie gitambukire kyo bagotabane gitambukire kiya mbuya chorwa sengenchunga no muntu manyekanete ano muntu orosiri siasa siae asemya kemenge lakini abange babona bachi bakoramika sana bagotabanga Janet tare kwa ticket ya ODM na ngambatiga bae nonya ndonya toto bae nonya ndi bwenzi karara bantu bakoramika sana garaba bwata ndibaye Janet Ongera bagotabanga mbuya chorwa asengenchunga no mungino koramba gendero sana Kisii county no mungina obera siasa obwata abantu baye abafuasi abange anyway umuralia kemuntu umurare timaitinga kiura kwandirenga neyo okay nchekera ngotema kurigiriria mangana ya nominations nchallenge buya bakore baena ne direct ticket yari kwenda se nchira ya muchuche yari guchaka babuye muno kubwa kwena na direct maite bonekera bakwena na direct asinali bakumisa abananchi bande abo batari korera buye kera bakwena na free ticket bari kwenda se nchira ya muchucho abananchi bachore uri batagete achiko tenenera sekero geki na ryari nguchaka babu yake aburitangania se wiki abakegweta abantu baroro bari kunya gwakakania mangana bagotebanga ticket jiro chindo bwate ticket ndo bwate no teba no tate ticket nje bakangewe abantu bari barengeshwanga ticket baje bwate mapema mangana akamanya kobanga obwibimbororo bwe ticket ngana bako genda wakanebe sasa sigita sana chikale gwakanwa ayo bwe ticket direct kwari timaitinga amangana yichi ticket kwaranwa asinginje kemenyano na asinginje chibese mangana inaro asante sana muraria amangana ya naro in fact ekironche personal ngotema kurigireria mangana ya taina niri asinchire bwenerete esingincho abantu bande bari gwenda bakana maybe baye guchi ticket ejo lakini bari kwenda era ini kabisa babankire kabisa abananchi bachoro muntu batagete yari gochoko ba asagiye muno umuraria ukoyo yes ubuge enjira ticket yenda kechigenderete kurwegwa mbaro bagenda totabenge ticket na byo kukorwa na bakugenda omuntu omoya chibese ako ticket free anda bantu baro barenge we akege kuba kurwa britangani awote banganje mwanja ticket imbo atonyene ya ODM ne ya UDA mbwate ntotabenge kene ke mangana bado obukurumi bogenderete mwaje botekereri bado amangana yo wanjeri lingo genderete asense moje ticket ngakyoroche nere buya abantu bonsi bari kugenda muchucho usana botokocha rotenga obuge na amanyekanete sana aga songo umuge boboge teto mo ticket iyo murali obuge siasa nensensi siasa nensensi orete wonchore be siasa uri ayonya kobwati ngane pati okobwatia banyore ukomisa no rubaru rwago ebono oise kuri ile party nomination ye chikokorwa fairness stage kobo nde kwene kele bitu kuri yale na neko manyibi yamono abanyene party mbaro era kinte abantu manye abategereri bari batotegerete skalia nomination ye chikokorwa no guikerania abantu nga nomination yakoreto omunyene party osaba nyene party mbaro mbamanyire na kikelingo chako narara umurayo ya se kuri ribuya umurayo bwoge umurayo miya yani umurayo miya ngagutegete ochoru roraga party kalikande konse piora agende ekyagire party genkamuna ne no bora rogo tambuka onyore gento keri gwategete usikuri nomination chi ODM chi abere chi gokorokoro magaga iga nabona ase goseka kidogo okonyora abantu gete bachaga igigeti kwara chi sanduki chi aretu tokore nomination nomination ya abantu bakachikura kwara abantu ikomiga mama batanga gwikira iga chinga kiechi chinsa chiere kuruga kwa makore busanduki chi abuguririwa kwa makonyora ngo muntu gabwateri sakara chidaika chinke go chierire kwanyoro imukirigoro muna isakara yanderira iga ngani nchomo na inche na iru inche nabwa omuntu okagire tore ngomuya uguri chikonyore kiruge kyakero baka general election yirire mutwe kwanyoro otigiruse oisi kuri irie party ODM na gotebia boni ga nonye tukunya gwaka ofumi nere gendere tembeo na ndi yura nyorere kene na ndi robolimo lakini aseboniga abanyine party ya ODM
ase county ya Kisii none nsengima mpamanyire Omorari koyo. yes Ng'anchire kuborera iswali limo. mbori swali Abantu baroro bobwate mbeo inga babemba aso ase kiama kia UDA babemba aso ase kiama kia ODM igomba kwira kura. yes Abantu baroro bakonya gukwana kwande bimonyo ng'anya gutagite kuba mugavana ase county ya Kisii so ase biama binene yes kiama kia UDA goso ODM yes kogo sabuna independent aina ogenda konya gusimeka matoke ng'ae saa mbiri igoro gwake irunse wachire gusimeka wachire gatorecha igone kene onye kogo ase kiama kia ODM na UDA aina liora saga ya gochoru no mugavana gusibuna kirego kende tigankwene keriga ene bintu biri byakabeire korumahega asenga kiriga mbeo boni igegechenche tigiraundi ikireke ngao igiraundi ikegotioka amafuta nara tu agarukirenga gitonyero kagotioka byega ukoigwa konya kunuka kirasi boni ga ngagotete komanya umwana inchi boni igo muntu atete kurigereria no bugaye bunu ikarasta buga muna tekarasta na enkorigerere tiga no genda agano eke patie ngondi kugicha abantu bakomate ng'obwogoyo igana atokorere gento ketete okora igoko egwekero go saa 2 igoro igoreta raika watangasiru torigerere tigochi epunge ya Nairobi banyotenga nkanyora musingo teneine tari gokumi igoma tengo tenga ritu kuria rero ogo gana genda bunge tari gokumia kanyora musingo teneine tari igoma tengo tenga Kisii county enjeri abantu bakumetinga batenga nga UDA enga ODM eyegera abenga nembe konya kogusa ekonyegeria masaku Omuraria Ruth Omwega ndake tumanyite gose mangana ya Franco koyo omuraria kwandirege naye kene abantu okoranga babwate gikurugite ime yabo mangana ria makuru abantu babwate nga obe tutinne kiama gia KANU ayabono tugweta obe tutwara rama yechogo kurugugu ayabono tugweta omuraria Ruth lakini as much as tintagetinga ndive mono na ukona omurari okwoyo party kumatere ngie kumata it matters otenga noro DM ono ndasokorwe kiama kia ODM no ndasoke mne independent candidate chances tiane joko nyora chikure chiri chinyingi kubwa oyo gosoka bwere buyega iye party nere bwata chisera tebuati yeso muntu bwata chisera chiaye tebuati lakini from the word only ODM UDA you're from somewhere what identity yes ene marieta manene ega marieta manene agota ne binte binene ogoge ni mutaragenda nkonye rutwo minte tegeke ya muyo katindi ko saria chizecho ntetengere kari rutuga ntetarigere 2017 ODM go yabugate wave ya hale konyegeria okovuga nemete konyegeria unembeo matoke tuoma matoke tuoma tiganko boliga ebirugo mpire ngo ODM yerete bunge eboli Kisii county asa mangana parliamentary mbalenga ebike imbono yacha konyora ekero mupunge geta siraga iga bonchari na ribacha konyora ikirogo babwate chinkuru ekingi gekoroki igogo ikankani rutunga rutwo minto engane yega ne party ngano ODM ose UDA tia kungaina toza kwengaina actually no Mohamed Ali ni garenge independent yes lakini bone ngano mubunge nsemo ya Nyali rutu woko ngoli ko studio lakini percentage yenene they come from parties anyway tari mangana they come from parties chinde tari parties omuraria obunge nguburi swali limo party nere gutwara chisera useno muntu gutwara chisera Entega tangani party tebwati sera lakini usikorende party nebwate percentage gete ego changia ase chikura chomondo iye party na bego kwana party na bego kwana tiata baiga ndumuna ba Kenya tuabere brainwashed kosi tuibire yani nturi kubwatereringa ki omuraria Levis tingabote chisera chingi ya muno goetania omuraria okuoyo tiata baiga ngoja tore tuate banga inje UDA inje ODM inje UPA korore that is why abara ibakendera to fight koso ase meungano ao ngwarora omuungano one Kenya ngwarora omuungano Kenya kwanza so eni meungano ebere to bwate size Kenya ele very strong ngiye ko gara abantu bakoso agaiga aba Kenya ndore njogete to prefer sitore toko gwei ngai gwetende ngainde ODM uda yani tubegeta sera tiri tokonya ko wei ODM uda lakini ari na tebanga ODM ose uda kwarore kero monta ko chaka ko wei go
all way down to nonya gwika sobo MCA origeri paka sobo MCA ngaki tubigende omurayo yo nkiama kiari ono DM asenge chonga jite baba tiga mwakire kura yo ndo chori gero tabang omurayo yo nkiama kiari odata oyare Kenya kwanza anene mona ale UDA inje asenge chonga jite William Ruto randi stare ko kwana nkongo kiari tiga ngakiroyo igoso epati nebwate some percentage ego changere go chaso monto wako chukura. Okay, muralia stesi ndo jenga ya kuwaga siri kweli. Okay, asante sana muralia. Natete ko moko boko muralia Joseph. Asoko tabangi epati nebwate uzito gete. Okay. Esinge njekera ngoligireria linka mongino minto narora go ntebinga aye babone. Abantu bonsi pibo mo papa akumurokanga papa baba abantu bonsi pibo papa bangere tiki agotebe tiki bono bangere tiki bali bonsi bale anda papa agonde bangere bono omoire ekura asingincho ya epati yenge ntoko teba na ngiringa epati ne bwato epati ne bwate obolitogete epati ne bwato mono nabego kwana karibisa okay sawa mura libuge buge tigamentere ngente mabwe sepati ngagere tenga muno gwatarire town yeye kwarore chi poster chiro siria ase chinsemo ao kwarore abantu babegete but now ngukere okondoro monta begete poster yaye arigete manifesto most of the people bari kuri ringa panda kuchikosome manifesto soko na roko nori kira marieta masini na bego ndori nga basome manifesto first thing monta kuri ri oyo ningo oyo na lebe no live izobuge na yakorwa UDA gozo ODM was UPA osikia mukendo te bas okay ndaka inore tekyo ndari ko ganda chikura rikinga manifesto yo monto ningi so it will be going ama tengo yo nere ngo chikwa kere kura senge tuyekene nganchere kwani lito mugusiara igwe ntikante bengo buno bokenyomba igo bado bokenyomba bogenderete monta korra soko rukuru manya ko wekere go chio anje go korukuru chibanda ime aetere sura nyare ko bona nkiama kia ko bori kurua umuri go yonda etenko eri baga bya manya ko metere getekyo yes itangani kigima ocha kire kyo obwata singe nyono chengo obwata mangana mangi tumanya ko era singe natubwate kaiga yes gotera ngoro kuringa matoke tuma yes tuma warati omubune birenge matoke tuma tuma gwae omubune birenge pai tu matoke okande tari uchi tuma muntu de bwensi yes matoke nikamutigeire Ezekiel Machogu airuke bande rubende ya UDA yo governor se county ya Kisii kwani ringana kwari gukwana toso asengani ya subange biro bigendera takogenda egento tete gotebio morali obwoge no morali ominto stesi nko baene keriga tare 9 chichi gukira tare 10 no turatoke tore monya sa kara twikio sure lituko lya rero omaki my words muno mogaka ngukwana korwa onde bwensi pio kagerete nga ekiama ngechikomo chora sorry for that into chora bantu sorry for that inche nago teirero lituko direga torega ige studio twense pimna tote nei ga bande baikaranste titariki sana April yes titariki kianda enkerna ko nyoro bochori bwere mutinyo nane inche nago tebiga enkisi enseme binte bichi gokorekana nga ni party gete yaira nensemo ati abantu nga ige party ya pape party ya Ruto itakuwa na macha kugusa konyaganyageria bune nyancheri ya Lake Victoria agweta kogenda guchichi nsemo cha Uganda watebire tiganso no nyansa fina party bono tokenda se matoke twende se matoke matoko chire enduruche sana ase county ya Kisii no musasa no lenge akatuomo gutuma otigire gutuma akanyeganyegeria pakense ka tebanga musakyo yochire yaikire 11 hour matoke osoira matoke otigire gutuma Oika nkigira na kwa negentekeiga oise kurigereria account ya Kisii gebwato ushindani mukari saidi kwikira bone ngona togo kwana ebigogo mbiro na anda abande baikire myaka emya matoke gare ngo musae yale ko munera go kwana na nje munamo manyete no musae olenge lakini bone se kurigereria chingongo chi atigere chioka nchietane tie birango gete na no musae onde na aronere lakini bono igo yarokanire ngekiro geke kemereira mate sana kati ya Nyaribari na kati ya Bugasi korengana nayo murali opoyo ogetambukiro kia matoke waka matoke minekia ngerikija na atagete ateme amanyekane nga matoke ningu nechisera chiri acha nacho aro kyo mugusinga ki nche matoko nare cha gotuma nga inare gotuma ngende gochia okay na mpaire ngare cha gukorera elinde next round ekere kwa busi materi kolingo sibiole muna bone go ise ko soka riri goma na baba ntora amanye ngo no murali obwoge na hande bara tengo obwoge bori enjeri ya kuona kuri studio tetora ara motema oteme gwachire number 2
otuo meri koririeri koma gotira bange namba tu eyo bagotige era ondiende yeji gocha oyole koroko morali obwo gotuomete otuome side pakobo chale gochimoini mali bugendo chengano bwate nkwana matoko tigere gotuma mega yo gotuma segeka pegante beiga ege tambokero kematoke ko support Ezekiel Machogu kulingana na inche ikiya sana nande mambija bona murai andonsi asontegerete onde bwensi ontegerete otagete gochikobori kero kende kyonsi onde bwensi okobori bamsiye ogotira anda goikobo governor se county chose ga Kenya to kororokana omonto otamanyeti kende ekero ogo support yo mino go twe matoke mbiya korete como support Machogu asenya njonga at long last tuasokira abantu 17 egento tokorigia nobo bunge gosido bwana libari chache egento tokorigia nobo governor we county ya Kisii at long last ngogenda tori toikasete begale bande tokende independent abande tokende byama au tosasobo at the same time togwaka ruchikura omonto gochiko bwana oyomo ingengana yekoreta yoko nyora abantu abange definitely kera nyora abantu gose kero monto bageiru sa abantu 17 kero monto bageiru after bachori bwairire ngochiko twara tore uhasa magete yani ndo chenge kwambwete yani feeling nere gocha kare kwa lose gendo kare kwa bwiru so nabe kunyarekana engane yoko to support yo mino erete ugoeta nagete because so it is very good nande inje ngote bimatoke it is a thumbs up okay ase okobwate siabantu so we have to bwate siabantu na into tokine kero kobwato yo mino koboko ose kero komubwate si ngoko samere gento gete egere na ego chimambia na boko nyoranga no bwate libagarigia okay sawa njegina tebengelinga akororanga choya matoke oro kiringa tabwatinda mwamu yoborai yoborai no buja lakini tabwatinda mwamu na kiriria na kia borai onye ngakinjiraika nanjira nditenga ngakijiraika ando nyororero yo nabwate chinguru koboyo naro chinga tigan support yoyo egere to etioyo chisera chiane twatenera nega eberaisi nana beta kira semura yonde bwensi otegere teredi ofuna bono mambia totiga mangana yenda mwamu onye twasokira abantu 20 kurwa senseme yemo kuna ba MCA nerbiye to kranse to kwane torenga ingole powerful koboyonde tomoeli baga tomosire egere na ituchinga kichite chiwika tonyare kugamba mwanjo mutegeli gwera na turaseka iterike tambe mangana mais Nyanchama Joseph Obuoge ime ya kirari
Abagende bichi bibina bamenya somo chibosongo nigo babuta boigamo nabanyene kigali ase ekibita seni obya mabuta kuri ndabura. Eli yarenge serikali ya wero opposition neli yarenga opposition bono nere serikali amangana Dr. William Samoei Ruto. Kigosemo kubole bali bakuriye birogo ao bibora ime yense ya Kenya amangana babarayi ao kurwa solongo rwa gusiba gikiru ito mu MC bumachogi borabu. Yomananda mange tumanya swinkira yo bwekirano. Emesa yamangana maya. Mwancho mote nago kwaniriye nago kwariye atira twimanyie. Abagende bichi bibina bamenye ime yo mu kibosongo ningo bagenderete kurobera sibitesi nibya mabuta eliyo kogora mabuta yo yamaga yo kugendera kubura kwa mabuta yo ase Kingongo emergency ya Kenya abangi babagende amona bakoli bichi bibigina ningo bagenderete kurero gutara Kingongo ne Kingongo kuri ya mabuta yo abera makasi chinsemo bonegati yabali bakwanira mu radio vuna ningo bayine kiribona ningo bagenderete gutireme cyande menge buno kuru wichi bigibigiye kibago leta gwitera sinchire kilonne egento nanyina bukenderete kubu mucyana ne mona sumu kibosongo ningo nanyina bubutubukira rero abandi babuta sebitese ni kuri ya maguta yo gosimbanyore nache butuko yabuki babekere kibigibigi cyabo iryo kuganira ubonjire babukora nonyina bonigo yarubusa ase babwatebiriro bakorera bwasongoso. Sikuwa kichote nimeshilimiwa sina kweli nyumba nilipa rent 1500 kwa mwezi. Mungu wangu mradi nataka chakula kidogo mtoto anaenda shule. Binia kurusa 12 asubuhi uliyama tabuli pilipili netakira twakane familia ono tumiringa sali ro anyama kutabuli ngitoko karabo no tokere njipi binyomba cyake koiba osengo kitoko toka saini tumeambiwa saa 7 toka saa 7 bwana tena tumeambiwa saa 10 hata kuna serikali yetu ya Kenya uligeri burunge na ndio mu Kenya tunaumia sisi tunaumia kuna bantu takimete pesa nsini saa kwenye familia itu aragira kila lipo ngomanya kusukia ono una kutabuli nga kitoko mimi Soalnya kawan awalnya mengaku sakumi, orang ini sana nih, contoh sakumi itu berdiri. Saya kalau temen sana, jadi sebenarnya saya ada nggak sakumi, kawan itu jadi semua temen itu gue mau stay, kawan itu temennya itu tua kayak family, kawan itu punya ciri ini, kawan itu baca aku itu dikira itu coba komnya semua itu. Kamu coba tera ini, kami setuju kita untuk mati sana, kita jalan tapi tera ini, kamu kau cerita tera dengan mau tanam ini, kita jalan kini untuk kita tanam. Nonyina bomukonyi bomurebe nsomuske Dr. William Samoei Ruto ningatebere bunaho kubura kwa bangi be serikali na kwani na mono kwagire serikali utemukiye gitambukire ko neke banango konya kira abantu obagendere to guterege sura yo kubura kwa mabutayo nigo Ruta ya kwanda yo kubwatekana mono kubura kwa mabuta bisi ya Kenya sagi kire sekretariat na kuboria ninkige kogera isi ya Buganda ere bwata mabuta nende kogera mabuta no agweta imeyense ya Kenya agenda sinsi ya Buganda yento nonyina batigerete kago kumelia bene imeyense. From their own statement, they are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine or is it because of the crisis with our oil market? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated. And it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy. I mean, a straight answer would be, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever. We should address ourselves to the crisis that is there in the country. Ukwana kurasa umuchokari ni Ruto nigatebere n'abangi be serikali na bwe serikali ase serikali ensemo ya lengo opposition na ndibona nero yabere serikali yentukire cyo gukumia. You know, as much as I do the situation in Kenya, you know that what was government is now like the opposition and what was the opposition is now behaving like it is government. It is that confusion that has visited on the people of Kenya an accountability problem, because there are no more clear lines between the people in the opposition and the people in government, because greedy people who are supposed to be discharging their responsibility on the other side of government, because of greed, decided to come and become cartels and barons in government. So the responsibility we are discharging here is because we believe in the citizenship of our republic. This is somebody else's responsibility, but we are forced to do it.
ngakinda bumurebe nsama tukemiye ya mama tangani amaonchili ya manene na be haina mangana yo murebe kemo yodi mu muskerera morodinga raira ni galire ira yo kene kebuna okorera magendero na kugana na no koteba buna ni gara chunyara bwa kene kebuna oikire ni alionsi abakenya bagane timiyese ya Kenya ikiyo sabita abakenya kumugwato goboko ni gasingirire tegote buna na chigukoro bukurumya chinsemo mense ya Kenya ubagenderete kole ntumuchando Hii kazi mpaka nyinyi mpatie mimi kazi, na kazi mnipatie mimi na kurauni. Nikinipatia kazi mimi nitakuwa na bonus. Nyinyi mtaona tofauti kubwa. Nikishika hatamu ya utawala, siku ile mtaona mimi nimeshika Biblia. Ati mimi Raila Amolo nitahesabu siku 100 ya kwanza, the first 100 days of Baba's government. Utaona mabadiliko makubwa zaidi. Wale ambao wanaiba mboga yenu kila siku, hao unawajua, sisi tutawaamana nao ana kwa ana. Watajua mambo ya ufisadi imekwisha. Uhuru alisema kila siku watu wanaiba shilingi bilioni 2. Hao wezi wote watakuwa wanakimbia. Mambo yatakuwa yamebadilika. Kwa hivyo nataka nyinyi muwe wanajeshi wa Baba. Mwanchumo tenekene ni goenderete gotegerera radio Vunane 2.0 FM ni yega ne mesa ya mangana maya Sabe amroko telina arekomase oyumino beranka asubuano tubuwe corona emisa ya mangana maya Thomas Onduna emesa ya mangana maya Kilisanto sinyamaratan bichage kuranyali bali chache me county ya Kisii ni gasokiri na kuikiri wito kwa Thomas Ontweka kura mwachoge burabu himeye county yo ya Kisii ni gonanya besokiri na gukwana mangana yo kwatakana muno wito kwa mu MCO yo kwatakana wito ko yo kuliekero kwa MCA kurwese wodi ya bomba basenseme ya mwachoge burabu ni gatebiri bune bikole bune byo byabarayi wito mbiri biyana ni gakikire kore kyo ikerekere to wito ko kwatakana muno witwa kumurayo yo Thomas Ontweka aliyo kuboria wa MCA kuru wandava God umachoge burabu constituency ese tigiti ya ODM anantiri kinyama na ando itirie ese sauri ya siasa yero yandekio kumisana n'abagusi bansire kurwana bobora yobonenda amani etabu atinyenjo yango irenga kiri kori pole n'amawembo ese naki na yamato y'omwana minto Thomas Ontweka kinga kichi chumbo igo bichage ni gabagani abantu gutiga guitana gisiasa boigo ni gagikire guturwani go nomination anene mona seki ama ya ODM weka gutiga banta somusuntime yento kaenderete kolentu tutukanu ambapo kwa bukoria watagoto korusia senseyo ni sensauri bari barasaba ntwara bino machumba ate biri abantu baminto uba korusi abo bandi no bose ko bana no kunokoba abo bandi tigere abantu n'iki constituency yabusi bakora wekeranya ebirangaro bya wasemeri kwa bwo kimatu n'abaye korongo yasako ande tigatoto ya batagoto abantu basana ro maneta korongo mparako na korongo mpara yuri natari wanjara na mutige abamo aretura bakora bakabona marabu mu aburuka n'iki nomination kipe antabatana estinzi kegenda bako naire mara ande mu manya na iyo etariki nene kwa nero ni gamuganire mu waziri bo burindi bwe Moske Dr. Fred Matiang'i gutukana kwenye kibuna bo bayitete Thomas Ontweka uyokurekero kyo MCA kurase godi bo machoge barabu meya bomba bagodi babekiro byara na ko mukurege tambukire tindi kilicheko honorable Matiang'i atakonya savings Minister Fontana security tokonya msiba na ndoro kyo sinto bwato oborendi nyare nake umusango kore abantaba basetani bakore province bakore umusango babwatu ande sebakare baratoriye kigamboro mwancho motilinga ne yuni getigarete ko musunte na ko goichanyo kanene go chia sabarai ni mono kurwasi county ya Kisii abo bagikire go itokwaye aseno nyana vega tia barai babuliri buna ninke ko rumuntu ngaye tete wikagaswa nyumba chugo itumura yo asarenge ayini gago chamaga ye umura yo ekera maiga go satra ekera go tebeka na itetwe ago tebeka ne ege turi ko go kurwasi nyumba yo arenge korara na ekera abantu bamenya gete kuchia ro bakanyaranga manyinga ninga go iteka kurwasi nyumba yo gento kenderete ko lento mwichano monene kurwase godi ya bumbaba
the people walking to the house. He only had a voice from the deceased calling him that somebody has actually struck him by running down to the by running up to where the deceased was sleeping. It is when he realized there was a pool of blood. So how the people accessed the house is something that we do not understand, and those are some of the issues we want the DCI to unravel. Wanchi motikile yabuno kubutorera mangana hitama ya sencheri yo wikirano yamana so sanga mnenchi mino thoma sombura na kone watiri bihali tukuligia chensa isato jide kai 12 ndoke thoma sombuno munguru yo sesenwa senchera yo wikirano
rya Ibiaka Levis Obwoge mwancho mategereri nchenta gitekwanira yabasai baria uyurarae etimwe nkongu embo Ruth Mwiga Omanyi tumurego ensuru Kenyatta ekeraire getambo kugendera ko base siasa naenda nchiri kunyara kabagako bo kirubikia Joseph Obwoge amuna Franco Kuyo akanyore nseme mesogetia baraya bange unekerokora riri nyari barchache asubo gabana ono botutu kanugo baranga andanga ke batare go ikaransa baso Jabo tokira jidai kai komine kiando mwanjo mategereri tinsani sato chabo no mambia radio vona 102.0 FM mabingi ya nomoro belio mangana baje kwa yugura senchera jabo ikaranu chinga kichabe no mwanjo mategereri toko gendera nomoro belio kira ya sentunde ya kabiri nende yo mwelio toko bolia nga ine mwanjo mategereri korangana na yuroche enchera byama bigenderete kwana na chitikiti go chase abarwane libiro go ao nchigenderete kwana na senchera ya bene gusinga senchera ngiya gusigo bagenderete kwana ne byamibi asenchera yo wanchirilia ine enjeroroche ebyama bigenderete kwananwa uche sabarwanire libiro ao imensi ya Kenya igo bigenderete kwananwa senjere yugwanchiriria usimbigenderete kwananwa asenjere ngiye kerengere kya okugitoma se enamba ya SMS 0706 102102 0706 102102 igo yabete ngano gukumye sana bararia chingaki oyo kurige koro kibomisi kuna nsemo yabo mbaba bumachoge bora bugari kisi county Thomas Okario Ntweka anarete goitwa nibibago obutuko gukira rituko rya Monday agaitwa kuri nyagitari banyagitari bagateba ngokure na inde kene kya magana agakwa yani nga abantu bachakire gutumekwa aindo konyora abantu aba gutumekwa tarunde kuri n'abasaye abasaba kaba kebanyure kinyasore abasaba kaba kebanyura marua batumekwa na ndora nyora bana bakaba kuri skuru moisonde bawe gentokeke bagenda bati guita omuntu ngoko batuya politics na siasa na bintu bine akando besoboke igagenda gukora omuntu bana maita mangana yani gachire chinga kichinga sana kero mheshimiwa Nyagusira Thomas Okario Ntweka bari kugenda system ya nominations na ndiko bakora sababu wote bangu Ntweka kumete na politi chikura last time actually ni garingi number 2 meaning alikuwa ndio tishio asensemo ya baba machoge bora bugari yani ngabantu benseme yo naroro bwa kisimambi olira sana otebanganera babwate buno murai this time round murari uboge tima itinga kyora kwandira magana haya amangana yo goitwa gesiasa assassination ya gesiasa ngana ande baro negenderete ebintu biribia enzi zile ndongere nateba litwale gukwarira nomination nateba iga umurari Levis tokurwandirira naye ekerogo kyobo MCA asegwa digete yamenya kujarekana nga 20 abantu 27 etukatagete oika ase gari etebe tutagete goiko mwerio twakuruchikura kwanyora abantu se ward ebara abantu elibutano ato banda ba 27 kero mondo konyora se kero mondo ngurwale nkagete kero mondo ngurwale nyombagete gabantu bakali ngo mwabali at the end omuntu royomo tokoira sebenge ye county ababatigara ebagotware tobogete nganare banambuete nare benginki abete igo ogwetana kwa bakatiga lakini onye ritwanchanga okay abantu ntobo munguru nagenda tobeko nande tokomanya ndi bukuma bwa buraire onye ndiri egwanje abarai bali gosolo tete ko chikobori kirokede kyosi agwanja tebenga ni tora abantu 27 tigatoche tuisaransense tochora abantu gosempa 5 bachikurwanirira yani ikenyanganyiro kebeke kongu kebe yani chikura no nyagwa kwa feeling na hakiri chikura ikenake nganda ke kole to gwetana singa jabante baranga bange nganale bangu ambwete ngakete tetingo kubwate si nokoraki lakini nje ndia bara ibako bwate sadi gwetana nkongo chakobo tende ono mochaka no Levis tino tebango ogoitwa kwa bantu gochikobo lakini ngoteba iga ono mochaka no bugwetana ono mochaka no bamabe politics ige koleta mabe ego koleta gwetana ge koleta mochando igo it is good that abarai na baro bare saranza bara reason atebanga kurnyomba kete
osengo rumo musikisa bande baroto 7 basikisa se ward yeyu bakera bantu 7 ba divide osengo rumo mumea bande baroto 7 osengo ngoru kambanana bantu baroto 17 ngachikule chikolo tocha gwetana intwase nkaleito. Okay, anyway, umali ukwoyo ndakitenso nsemo ya wasinga nchonga ndo chingangane ya okunde kweli kweli ikonta tangote binga owitu kwa bantu asenjera yamo ya gisiasa iko kwa lingi miaka ya maiga. Yes. Tunyole baba nyago sirajo saya mwangi karaoke je mu karaoke mwaka 1975. Yes. Tunyole baba Tomboya wagito masasi Nairobi alia mugaso igoro. Tunyole baba Robert Huko oiteretwe go tarira gari Kisumu. So by the way ebinte bibi arenke emyaka ya maiga na ne bintu twarengerelinga mbibi asomo akoyo ngakwira kwande ogo kwa Thomas Okarion Tweka oyuri kuri kiro kiwa misia kuri nsemo ya bombeta bomba yento ngokumi sana na ande nche kumetia nkora yane nga siasa na imoke okoro mwana omino muibwire nere obwate emioro no obwate kweimoka yo muntu obwate obongo boikiranete mwakero omwana omino ege Kongo angento nekiro gike tokurwanirira na atebete no nigoro negiense ebine bintu bigweta obochori go bogo charimo na ande boere baada ya miaka 5 ake sabu yao omuntu manya wakwa siringi 10 oteba nga rero ntete mugatira obugoge kagosoka ku radio vuna gose kagoenda asigete ngango chia kobori kiro keriambwe ekiro gotianga tebiga nyasaye ta gotokini twensi atobeke kiro gati once koikake yo yomo na ndane ne yo yonde ogo itugo ntweka negente kebe sana no niche na igure bobe asenkoro yane. Anyway, tari mangana yoko isaru mwancho mutegereri gusiriria etaya y'abantu abangense umusacho bwatabana no mukungu. By the way umuntu abibuli baye bategemeta mangana yoko ya sana igoro ya siasa liswari nabo lito basa kwibo mutegereri go nako bulinga ine nominations enjera egendereta okoro iki party negendereta okoro asinjira yo bwenu bwasi yoku na nero bya umuntu ayewe a direct ticket ye kiamagete Bright, Frank Okoyo, Levis Omoge, Ruth Nyanchama. Jina yake mirongo ibiri na isano chinsa nisa tujabono mambia BBI egakwa egatindekwa naende maete nande kaboka aende egakwa aende egatindekwa maiga yaye gwitu mono ande gusinga kibakorate ande kaboka kero yaboka ande kamenya kongento mono egaitu bobe egatinde kwa singole ntambe kweli kweli narora sega zitirite ko legoro balenge gotebanga ine wono BBI yaiturwe kego tinde kwa geko ngentwa mara gatatu bono yatindikiraniwe Uhuru Kenyatta ngi gusaho cha gukorera na BBI na chanyerete bona sinjire nga gusabona tabwa tinguru chinde chionsi murari umwega BBI yakure gego tabana na gego kwa mpaka mara gatatu lakini bono yakuete pi completely abalero roboti ngosoka rule kuba seke gambero nakiura kwandire ngane murai wense bono rochingi yawo cha gukora mata bono reka ndiko be failure na ande totebenga BBI ye oko kukwaye ngwa menterete chikura Ruto osogo kukwaye ngwa uleta ira chikurange ngakiuroje Sasa hivi kibeka it sound funny lakini rende it doesn't meaning abono kiauriro murai wense power chia yabwate na ndege nege ntugitiru naba ne koti ene Supreme Court kiaru chikoti chense giachire chikoti chaigoro bakirigireire nabanyago kingenta no goteba is because there are reasons the reason chabo nguru bari chigora babo kingentera so ndugwenere ti to tusingereremo no goteba gose kiakonyire nyarebe usige itire nyarebe lakini Supreme Court igentego kora is for the good of the citizens ba Kenya tutege kuriria baraimono but what they are doing is for the good of the citizens tuwendi kona kiakonyire nyarebe geitire nyarebe Okay, umuraria Stacy. Yes. Igonta getengo tebinga chinga ki robot ro BBI ro tebekana bene nga bono ruitirwe na ndu chuna kuboka. Igonta getengo rese ngo tebinga nigo omo deputy president wense ya Kenya Daktari William Ruto atebanga nere buya. Omurai wense ya Kenya Musike Uhuru Kenyatta pamoja no mokonyo ye Daktari William Ruto. Basaba ba Kenya mabira asenge njomba saliti chinsa chabo kunya okwana robot ro BBI ro kali bako ngena mugondo. Na hande igo ba saliti chibesa chabo bakabona umugati uko ni 75 na kiuroje nere buya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga asaba abakenya mabera asinge njo bare tegintu yoko misomo Kenya na ndike kabara mu misa so kumusirira chinga ki ne chibesa chai okay mbuya mono muraria seribaga
Okay, according na inche Ebola. nire biya basaba mabera singenjo chinse echi chionse bale gototebi ng'a BBI yagure BBI yatindikirwe yabokire echi ne chinse chitu tware gotegerera gokigamba gogeteba na kibonete koba instead tware gokora egento eking'ao nero chi omonto oyo mugagoteba ng'a yachire half time ane chiboke lakini rende yakure yatindikirwe bono nere biya basaba abakenya mabera okay nando murai bwense noroche bono ogure ese ngenche egento eki ayaretete nkietete igokorengana naye totebe ng'a okogwa BBI nkometete omonto gete chikura nkomenterete omonto gete mileage kidogo kabisa ase eng'encho BBI yarenge ase omorai bwense na Raila Odinga bono ase eng'encho yagure twaroremba bwate any powers onye ndiri babwate nango nkiagenderete bono tumegemea upande mwingine moraria obuge moteri oyo mwagoteba ng'a obuyamboro ase ogosaba okwabera obuyamboro ase ogosaba abakenya okwabera obuyamboro ase ogosaba ki okwabera ase ekero ekio eyensiasa siasa nero ngochere namang'ana nero nokorigereria otebe ng'a ono oborai nokore okwabera banto bande mbarigereria batebe ng'a morai bwense na Raila Odinga bagosaba okwabera andake necho gotoka ng'a abakenya babarorere bobe nanda bande mbotebe ng'a gakiti gasaba okwabera lakini nende okuno gochora ko morai bwense but okwabera negento kieng'encho tigantebe iga onye ndirikari corona kanga chibeza chiatumegete ase orbotiro BBI chiabete chinyinge mono ase ki corona yarete gotokoroka ng'e lockdown eyekagera morai bwense akararia bakogwatera na mutaikagwe bakararia ng'a omisangerekano tebari tokotokao igo bono ngoche gotwara twarenge misangerekano emenene nande emenene ya BBI twachiete meru BBI korone gacha misangerekano igatenigwa igo so okwabera negente ekemo negento kende egento yakabere politics warna kongo mono asomorai bwense na Raila Odinga kusaba bakenya okwabera asenga njonga one baba West Street chingaki yes very true chibesa chabandi gutumika naona ase education naona so bojo bubukirete naona mabuta ya tuchandire nje atumikate eyera kongo chibesa chikorena so na kongo okwabera gosabwa asenge ya political stance okay omorari ukoyo yes andake nyore kerengere kiao ng'akiuru cha mang'anaya ogoturungana gwa BBI ase ntunde ya gatatu nende yo mwerio nkobenga monto yo monyorere chikura kubuyonde for example bono Ruto nero ringi kokana roboti uro totebenga Ruto nyorere chikura gete kubwa Raila nende Raila oru chikura gete kubwate kana roboti ro BBI ru aturunganire ng'akari chinga kicherere omumanyi bweri chiko yo mukuna kerosio ndieki nataka abantu bamotegerere BBI jaji komiti abantu bakiete President Nenya rekore wasa BBI kinekemo igia kabere egendo diara nga basic structure iyo nekore gasia se constitution yeito number 3 na amendment through popular initiative tomaya wocha IBC njabwate quorum amangana iyo na ayande aina ramangana rengoro amangana yarenga anga 7 amangana 6 ekoti ya supreme bas kore ngigwategereire biasara oise gotegerera omumanyi bweri chiko gagoteba ng'ipengere bitano na kemo igo byarenge bia ekemo na kigiasareti PPI egatindekwa naende ose koigwa nsemo yende buna bamentete goteba igagoteba ng'a PPI bona rie chagete ogokukorimo goteba ng'a yakwete tarie yakwete igo yarare take igo nande nkobokere tare nkinatebere egento ekeiga bono ribachi kwenda kobeka structures ekiagere serikali yoke yatebete ng'a teri gochigokora gento kieke omonto ochagetie egento ekeiga ne president ekero in power togochakia initiative egento gete ng'a naye ogechakia obekeri igena bono ande abanto mbari bachi ogechakia kwigwete nomanyo yagoteba ng'a no ninche nkarasta Frank Bwokoyo ngende mobilize abantu saine ndigi signature nkerete lakini ase korengana na inche bono koire ekwende yane gokwana buna inche Frank onare goteba iga PPI na mbeyemo igekoreta abakenya chinsa ekere yari nyagonjo kana niguga ekakorera abakenya chinsa namba ibere
ekere banyechagitira chakirta abosongo timaite semo maite genteki no yabekire tu boroso ukweli PPA kamanya gotengera kogenda umwana gasoa konya komera maino agakina bone kirakino utarire Kenya bono enjire yeyiretiwe abantu abange mbaigwete ubekera chiba chiense cha tumikire cyari cha gokonya no na mafuta agakinira magori airanense wona ari goteba iga PPA na bera abegente kiage gokonya mo Kenya na ari PPA na bera abegente kiage gokoro mo Kenya kiagere gurube oise kurigere boni gwa omurari obwoge gurube yakorera mo Kenya nera akorera lakini asenche boniga PPA tigera agendera atimuka paka nandenga kiende nyasaye keraranje. Okay. Anyway, asensemo yichisemi togenda suwango sana sengi jibiro asensemo yichisemi matemo KCPE na erete na kira matemo KCPE aera form 1 selection negenda rete by the way. Asensemo ya Garissa mo sacho yo motendereta mangana caps. Igai mogeti abana baye babere musacho kwa Ahmed Antar ari kubaire school bacho kora interview erinde gosemba ete baso class ya form 1 ise school iyo. Iganyo rutomboso kono mu bwepara agakwa na abana baye babere bonse bagakwa abanyaruka babwata max 400 guchigoro bonse babere nasemelia Mombasa ina sensemo ya form 1 selection bate mwaka KCSE na rona erete marking na egenderete. Okay, igo nduganyete baada machibu tumanyeti morari ubwoge ose tinga kituganyeta machibu na ndo mugusi ndonyare go shine una tonyare go shine sensemo ya KCPE omwaka yo 2021 ainde tumanyetinga enjira ya selection ya form 1 enjira serikali na kiro beretie kiro muntu nachikunyara kwisendeka muralele visa wizara yetu sepmi aiga kenga gagarete gwikira bono iga na iroberetie wizara yetu sepmi yabekire emeroberio muna system yoko manya boro kiwa parenga bare yoko manya boro kiwa parenga bagwatane school igo nande egendo ngaregeri tware class 8 kero gokora riro kore testa ngo choro ri sikuru gete anda kota geta eko gokora matemu asando kero mwanafunzi osekero moro kiwa osekero onde mwenzo kote class 8 asenze ya Kenya ngo expect ore no chiko kora buya no kora bobe lakini ngo expect ore you expect for the good not for the bad igo boru chisikuru njire chire wachorete naboko noranga among those schools wachorete among sia kwa dorte meine naboko choro one of the schools gento kya kabere omoibori nabone era korora umwana onera na mungu mwire skuru gete tari twezi twasomete tugakora class 8 twachete chi skuru chire twarigete nande riri twari class 8 ngo batware nke influenced na bagesagyo baito kwa unga abande bagachorete friends kamsinga bande bagachorete starehe yani okochora ngobono chiskuru ne chinyinge ndobati chiskuru cha national schools, county school, district schools necho igo chiskuru echo lazima chinyora boro kwa so ese wizara ga ndo chokoro no kurigera ringa nake bana bani kabana rata max chimenye abati atobere skuru gete bana bani kabana rata chiba max chimenye to atobere skuru gete at the same time abata mbaro ko nyora korte bya ndo sena max chimenye but maybe omwana oyo tutaiba zo numero ire oso mwana oyo mwibori tariko konyara go afford school fees umwibori deciding eskuru ngorengana naye muno kwebeka ngorengana naye muno gochigosoba so tangore even account school even a district school lakini o make sure wakorera umukia okay ase abatema gochigocha a form 4 iko so we are expecting that okochoru oko selection yabo ko bakorta class 8 ochi form 4 to be good but yendo twamore ngoteba nganya kim. It is a sad story. Nengana yoko chani sana, na nyongo cha se amate, na nyongo cha sabaribu, abairi na basani, ngabana bakorete class 8. Bakanyora max ya baya mono bakuri. Okay, anyway, muralia Stacy. Murali. Tumanyeti unagerengere likia okere oroche wizara yechisemi asa serikali yense ya Kenya. Nejikona na equal opportunity. Asa abantu bakorta matemu aka KCPE sensemo ya primary na KCPE sensemo yesukuru y'abanyinto nyene. Asante sana muralia siribaga. Okay, ikerongo tema kurigereria gentekiga kia matemu. Nere buye ewisara yechisemi boniga kwena namabagare eiko. Esengenjo ekerogo tema kora analysis okoranga abana from private schools bakorete biya saidi kobwa ase chi public school. So nere biya kwa iwe amabaga ari iko erinde kwene baba nabo gosoma biya.
Okay. Sawa sawa. Mwachi mutegereria secretary tame kura na tole ase emanganande. Right. Frank Okoyo, Levis Obuoge, Ruth Nyanchama, Joseph Obuoge, Ine ya Kirario. Gari ye moja bagulitie gas igo ya turunganite nsemo ya maili 2 igotoka nsemo ya Kisii karo ya turungana ega block yenchera gosinge kari benchera egintu kirete obosombi bugaturubana sana ngagete ngawe kambono obosombi buturubanite asema tukata tobono yani ngasaba tukata tamagima serikali ya county government ya Kisii tego nyara kurusia egari yupare nyuzuki yake egere chigari chine chete egintu yukanaro chikuchoro ne chigari chigendere ko ndoro chia mache ne chikurimyo muliro in case of anything buno muliro bwate kaiga etoke ngomoriro yuri miguri murioka lakini ikonaro chigari chikutumike chinjira chintambe kurukeroka bahita guchaga gadiraya bagenda guchibusongo ga baru busongo bahita guchiga gadiraya bahita guchata kwano kumanyite nga maguta tayo bagutumika chinjira chintambe na maguta tayo nano kumanyite kero gutumika chinjira chintambe na maguta gutumika na mange. Are you seeing this? Nga serikali ya county ya Kisii teko nyara kurwani muchando bugo kurure gali eri guchie Kenya asobwango egere chigari chinde chiete for 3 good days egali ebeto muri bonjera eturbanite mangana yo basombi murari ukwe. Yes. Nga kiuro chora kwande ngane yo ndake serikali ya county ya Kisii obunyanganya nkube bwate no burayi bubi gose no gutatwara bintu bisaine murari obwoge twabere togotera kirenkaki guchinga kinde nye serikali yaito ya county ya Kisii tige ariganie asa mangana ya machanga tigari chimuro no chiri ngiciro cyo kurimi no chire lakini kero kuri bintu binge ekere gento ya korekanire na none serikali ya Kenya gwesagara na barate unga mambio bwoge aso ikaransete tubwati security abantu banya koira for granted egento getekeri ya korekanire bona ryo nyore serikali kobeka all machineries in place nkinare terengane wesikori ibone ngane ebuna bone gari eri gegwetai igeri chenete pare ngi makapise e project ese kwate kaboni garo obwoge egasi nembe sana ndete okora keni ernembe lakini serikali neta keire kobeka structures egari eri kere gotara ngake kere agure go konyo kurwa sari tari ugo nyetiga ngaye bonti getirimbo ke yugo chikisi yega nderongo imigori po chini kurwa bwe manya gukabe para abantu bategete gweta egento nari kuburia serikali yaite yenene because egento keri kunete county government na national government tigaba tumechi machine mapema egento keri kirwa likero mugaso na ndetanya gwaka egento keri matekero mugaso ngonya ku freeze kena bora sonya ko twa kiri bukege itaba. Okay murari ubuge no chenga no gwata bangana ga kwegure twa Diange oborita bangana yokol ente ketangani Tiaturigererio omubasa kanu obetaria mayo omutenyo kabere omwaka oyo 2022. This is the same case that egari yokobogori gas ekagwa bantu baria bokori boko konya serikali ne ye county ne serikali na bakacha koyo bogoria ente ketangani gas is very delicate. Any slight mistake era korwe, that is it. Insabwabu any slight spark area yani numuno kwa kabritiga yani netaba kabriti if you see ekeskerikia kwa kantu mayu it is not that kabritiga gato nenga kijya ko mutu motungo ore round ore munechuba igobona konya ro paka ka the time ko konya sibachingo rimo kibiri nigoro na bakonya ro kunira asegate aka spark gata gasokere aka ansasa gata gasokere and the moment aka ansasa gasoka kwisha boredo obuna boba ngagerete serikali bwate nageko arebe kirete chigari chukuri mimirari anyway omurari Ruth Mwega oda tengo tebinga onsongo kuranse moya ngatarongai no mwana boda boda yeye mugitaka mutachiranse omosongo musachi ogerere tuya seke gambero agotema koeresanga kiagere tumwaka okora mangananga bunaya igakoeresa gotebanga natagete kora igweta bagutigatie grade na kienyeji Ruth timaitinga njera kiura kondengani yani kasama ngana yense litukuri igoro na mangana fumita sana sama ngana yense lakini gatagetenga iga sinye tukweresera bwe komanya na somo songo oyo tamanye tige songo number 1 egenda manye teneke gusine ga Swahili ekabega sinye ko sana kairo musongo ucheme so sino mega kora mna korete mangana ina makom sana by the way
ande wono gose bado rape case nabanga no musongo neba kienyeji ari guteswa zine broiler bade i rape case onyo sinyitu kweresera bade ibikoro bune bimibonete sana kugikirwa because it is very wrong nakio kwimokie customer no ekate situbuati you are driving a customer as kuchia sako te yomoire oma kumukorere koro bune ekyo it is very wrong amangana yoko boisana amangana ina mabe morali stesi singa kiaba Kenya togenderete gukumana inda sogo etamatemu togenderete gukumana nda sebintu binde bibe akiura kwa magana osongo samangana yo musongo. Asante sana muralia seribaga amangana yo nsongo mugusi kabisa original nyugwetirieta yani ligo sound buya kabisa kikisi nsongo no musongo bono igekoreka korete in fact ingelikia okay no nyasere otemete kura testing ngaki musonga koba ngaki abasongo bande bakoigu it's very wrong taringi gokora igari ko muri question na we akia motebinga nintagetege gena ikikebe lakini tari kumuira ronga taronga yari rusana ime na kumukorere korekyo igobona teribuya na nde bono ni customer bugurite sawa tigani waseme ina nenso samangana ngenda ngabuna yonso asomara kuyo numara buge tokororo egera turubirengere libito tomo tegerere libaga lia bene Gladys Wanga igaro mu women rep wense ya Homa Bay County asamangana yensere romambia Gladys Wanga igagenderete kurigia omosae getokorekana se FVS bichayemo mosawe ni akorekana o ko bwatoka ekisto gojeruka utia se bichayaje ebicheria ya campaign okay ebicheria campaign ya begete nsema ya Homa Bay asegete iga mosawe yo bakorekana tarete getiri naga sani getokora sina ga 10 bob halafu akubwatoke kisi utia se Gladys Wanga ebicheyo wono Gladys Wanga liga gotebanga igakurigio musawo iyo mondo ore bwensi ubate namba yo musawo iyo begete kebesti ya buru t-shirt ya buru ne rongi tere munyinga amwe namba ya yesi migumurigyare wana banta bange babwete ngaki oyina tumanya ndokera namba yaye asingi njura chikumubeka imegose abandi bagote banje mwanya na banko mwenana asingi njungera tokene chibeso tateko manga muntu kiyo bwatu bwanje baka sebicha anyway mate chibicha cyalenge karo kuyo rito karikira marube kwamenya kubeka kabicha ime kono riondete gusoma rirube kwanyora kabicha kwana ndige kuba kwarara bakamambi timaite kura kwanrenga neyo ekenenge tugyo obo yekere to kurarigirie ngane ntanga ni gwakwana sana twa machiri koigu nga andanga ke engana nere igwakwanera enene sana ngabagusi twatangana amatem abagusi nebinto binde mbere togokora nanda abagusi twagenda kuchimate onsongo natagete kororo musongo kenenge ntugyo obo isana tutari gwancha ebinto mbere togokora into abagusi tubwate siko asoko gende kero ko ngwa kene mwanya getingo mugusi kabisa esiko ke wete ngabana batanga ni kurugusi ko begeta gasuti ka omunyirira ko gweta ali Nairobi street ole ka wangwale ko genda uguchikunga obuge igoko kokoka lakini ebinto binga bune biga tokonya ko iwe bibe buna bono rape case na boy gona ande gente ke buna bono kwa kwandike gakia gwanga egente ke nabo ke bwato burito sana na ndo obwobo bonene umusa uyo intese ni kiabwate musubati uri gamo ogeti sura nkiabwate kenene ekuraho chikumwakera arorire lakini bona abantu abanga babwato obwo bangaki enchire yare gokora na baracha koboyo omo muno nsongo yigorenge korro musongo igobono tika abantu basike barwa maskani kutakore binto bitabwenerete mwanju mutegirire chibicha chimosawo yo nachibeka se fan page radio vuna 102.0 FM ani nachibeka se fan page yanenje beko manyene Levis Oboge ati umuge bubuge then boga bo twin boy yo gutageta komorora yoko genda roro kwa rabuna ko bwatoka mangana yegabo mangana yoko boyetu murari uboge timete sino bwate enganora kwandiri goro ya mangana yo Danda baida Kenya twatwarire engenjogete tokora mangana ito twatwarire engenjogete tokora ebintu aribode kakieye ngakechi campaign ngoinyorie ngorocho botore korko gideri ban abate gideri kya gari abegete rend so abantu nabo kutakora ebintu biba mechi asegete famous lakini rende ano bwato bwanchani bwabene ko chiase wanga lakini bicha igo tingu manyo bwanchani obuko sono bwabene bwareng but all in all tebe nero yabantu aruna bona ante babo gusi toko kore gendo kisene tuturendi lakini ono bote toko kore gendo kore gende kiya toko kore gende kebe lindo turendi bube okay
mwanjo mutegereri tokogenda one on one wikase ekerengereri kiumuraria tokura nseme iyo tumenya ko mutegereri baga tubase kwibana bodi ali bodi nga ine enjiro nomination egenderete gokorwa ye chipati ao na ndi nomination indegenderete eringe tujo korekana omotinyo yobuno genderete iga sitariki ao na kiro nomination ne chikoba free and fair na ine nero bya omuntu kwa omuntu ndi ticket direct na abantu bande baroro wasenga kitoko enda sebirengererio bya baralia. Nomination yakire nga kiengiya ego chikokorekana bune ya ODM ase county ya Kisii tarehe 7 na bwego negenderete chinsemo chiri chia Kwale ne chinsemo chinde yento na koboria ye uno mwaki ekura torigererie party kose torigererie omuntu manyaiga ekero gochiko choro omuntu ori orengeretio chikomochora no mochore kiama kerio tagete kugicharro kana kobo omuntu omuya binerora gokonya to baise kuruto omwana omino rigena omobochore riso to baise korengera ringa mumuro minto nkobori ari kirwa na nchembo ori okoba uyo kobori Thomas Ontweka akenderete se enkendu twara chisemi chirinya sakwete oyo gokonga ina tari mumuro mino amanyi nkaya cha kwira nasore tokore party nomination ere free and fair era yo mo Kenya obwasioku tebe bintu bigesunte nandi nyora iga abanyene epati mbaro totoka nga noro yo mobo ase bali bagotoka imeye pati nga naye no monyenure nga koromya na banya sawa ncho cyo kuri kiama Kenya pia mo Akente tukora kuriro mwanchu mutegere ne kesi kia BBI kia betege komento ni kotenene ya Supreme Court lakini abakenya ndo bakenya tegere tutwaro botoere nande tutware okwege na guchiase chikoti chaitunga judgment vamegeti is for the good of the citizens tutwaro botoere kabisa tukanyenga nikie kwa mutuga iga ndo base koranga nja konya nyarebe gose nje itanyarebe ntubuna bakenya nega de tutware oboremereria nega de tutware oboremereria sekere ndo tokokora adozi asore ebiasara biao kene gyonzo gokora kabero oboremereria kababu na bagenda bechigari chipigipigi bagotara chize buchintambe koriga mabuta oboremereria nonye nabo eserikali ne kwanterigererie kokonya abakenya toko tuko monto arue achandeke atare chikilomita 50 korigia mabuta at the same time omonto oyo na kwento kotara chikilomita 100 korigia machi okojua yanta ibe serikali iga ejinde chinga kicha siasa na mangarache but ene kyanga ba Kenya mbaliko gedera konyorege susuro as chisebo asebito obogima ngogendera bole siasa ngoerachire na incho mwancho mategere tigangiriri bageri gankwanera abasae anene monenga kiyiga ya siasa tigabanyare ko bakuba mustari moto ili banyare ko bako radio morembe no buya enga kiyiga yechikura tito babuna abasae bali banyorekane tari ase wasinigishu banyare to bako mwaka magena Raila Odinga tiango tobe buna abasae tigatobe toireri bagerio ko babantu boko radio morembe singicha barayabu nito bagochokonya chinga kicha moto abagaka bagutire nabangini nito toregeti to betoireri bageriga tokonya baraya bakuburi chikura to support ina freeway na ndeto radio morembe mwanju mutegereri buno mugusi nere bya twibwata boronge asenge njonga erieta lyaito ndibwate meaning bona kwigwa sense moye chipati epati kere nene nero ne bwato monwa kumbe na bego kwana igona botebia nga kero to gukuma banye gutage to kuma sense kuma samaya to bese kuma samabe mugusi twabere tokorekana asama ngana de yokobo ya for example nyanja naroro sogete miaka ya 29 uri kunywa banta manyinka kwigwete kina kitaka igurerwa kwigwete guru yo mona boda boda uri rusetie musubati ndi tianga uri no mugusi urenge kabwaterwa ensema ya namanga ase boda ndibona kwigure iguru yonsongo okare gokora mangana no musongo mangana yokobo ya sana aindi chinga kichinu mwacho botegere lito kurigirire manganande tumenya konyoranga omugusi asandi naroro to guyakirerieta twatuka tubwatiri tumna bono KCPE abana babere batanganete Kenya kende kya mangana nkelinga